Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэ ыам ыйын 18 күнүгэр үөйбэтэх өттүбүтүттэн халаан уута улаханнык кэлэн нэһилиэкпитин 100% ууга ылан ыксаллаах күннэр буола сырыттылар. Бу күн тутатына ыксаллаах быһыы министерствота, быыһыыр анал байыастар кэлэн нэһилиэк дьонун быстах кэмҥэ олорор сиргэ аҕалтаан, хаһаайыстыбаларынан быыһыырга сүрдээх улахан көмө буолбуттара. Махтана этибит биһиги Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, тус бэйэм, Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка, Сахабыт сирин правительствотыгар, Ил Түмэн депутаттарыгар, чуолаан Алексей Ильич Еремеевка, Александр Павлович Атласовка, Сахабыт сирин министерстволарыгар, кураторбытыгар Николай Степанович Афанасьевка, Нам улууһун аҕа баһылыгар Юрий Никитич Слепцовка, ону таһынан сүрдээх элбэх Сахабыт сирин араас улуустарыттан, тэрилтэлэриттэн сүдү элбэх көмө оҥоһулунна. Махтаныы этибит күүс-көмө буолбут улуустарга, Горнай улууһун дьаһалтатыгар баһылык Никита Викторовичка, Бэс Күөл нэһилиэгэр баһылык Айсен Егоровичка, Мэҥэ Хаҥалас дьаһалтатыгар баһылык Дмитрий Ивановичка, тыатын хаһаайыстыбатын управлениетыгар, Таатта улууһун дьаһалтатыгар Хаҥалас улууһун дьаһалтатыгар, Кэбээйи улууһун дьаһалтатыгар, тыатын хаһаайыстыбатын управлениетыгар, Үөһээ Бүлүү Харбалаах нэһилиэгин баһылык Константин Даниловичка уонна гуманитарнай, материальнай көмө оҥорбут Сахабыт сирин бары олохтоохторугар махтанабыт, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет коллективыгар, студеннарыгар, биир дойдулаахпытыгар Драйви генеральнай директорыгар Василий Русланович Поповка, Дьокуускай куоракка олорор Хатырык түмсүүтүгэр, Нам улууһун дьаһалтатыгар, бары нэһилиэктэргэ, тэрилтэлэргэ, урбаанньыттарга, общественниктарга маннык ыарахан кэмҥэ туора турбакка, күүс-көмө оҥорбут бар дьоммутугар махталбыт муҥура суох. Бары тэҥҥэ буолуоххайын, түмсүүлээх, сайдыылаах, инникигэ эрэллээх, бэйэ-бэйэтигэр күүс-көмө буола туруоххайын.